Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннине пула шар курнӑ ҫынсем тинех хваттерлӗ пулчӗҫ. Шупашкарӑн коммуналлӑ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарма 650 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чӑваш пукане театрӗ тӗрлӗ регионти труппӑсене пухать. Ҫӗнӗ сезона фестивальпе уҫать вӑл. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра газ сирпӗннине пула шар курнӑ ҫынсем тинех хваттерлӗ пулчӗҫ. Аса илтеретӗп, инкек кӑҫал январь уйӑхӗнче пулнӑччӗ, ун чухне ҫынсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртсене вырнаҫтарнӑччӗ. Пӗрисем сӑнав поселокӗнче, теприсем тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑччӗ. Халӗ вӗсем 18 хваттерлӗ ҫурта пурӑнма куҫрӗҫ. Хваттер уҫҫисене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗ. Туҫи ялӗнчи виҫӗ хутлӑ ҫуртра газ сирпӗннине пула 18 ҫемье шар курнӑччӗ. Ун чухне республика Пуҫлӑхӗ инкеке лекнӗ ҫынсене патшалӑхран тивӗҫлӗ пулӑшу пама шантарчӗ. Строительство ӗҫӗсем пуҫлансан тӗрлӗ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем унта пӗрре мар пулса курчӗҫ. Михаил Игнатьев та лару-тӑрӑва сӑнаса тӗрӗслесех тӑчӗ. Эпир каланӑччӗ, хамӑр енчен ҫынсене нушара хӑй ҫемйисене хӑйне хӑй тӑратса хӑвармастпӑр тесе. Ҫавна шута илсе эпир правительство бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр строительство организацине, калаҫтартӑмӑр. Кӗске вӑхӑтра пӗрремӗш сентябрь, пӗрремӗш октябрь валли ҫак ҫурта туса пӗтермелле тесе. Эсир куратӑр, хваттерсенче Инкек курнӑ ҫемьесем, ҫыннисем, ачи-пӑчисем наверное, пулнӑ. Чӑнахах та чаплӑ ҫурт, ҫӗнӗ условисем, пӗтӗм ҫӗнӗ технологипе, пӗтӗм ҫӗнӗ строительство нормисене илес пулсассӑн ҫак ҫуртра пӑхса тухнӑ. Строительство компанийӗ ҫурта ҫичӗ уйӑхра туса пӗтерчӗ. Унсӑр пуҫне йӗри-таврана йӗркене кӗртрӗ. Чылайӑшӗ ҫурта пурӑнма куҫнӑ та ӗнтӗ. Елена Арсентьева ҫӗнӗ пӳрте кӑҫалах туса пӗтерес пирки ӗненмен те. Строительство ӗҫӗсем пуҫлансан ҫеҫ унӑн шанчӑк ҫуралнӑ. Малтан чӑнах та эпир ӗненмерӗмӗр те пуль. Мӗншӗн тесен ун чухне кӑштах иккӗлентӗмӗр пуль, но Строительсем ӗҫлеме пуҫласан, пӳрт ӳсме пуҫласан кашни кун Михаил Васильевич кунта яланах килсе тӑрса тӗрӗслесе йӗркелесе пычӗ. Ҫак эсир йӗркелесе пынипе, ертсе пынипе ҫакӑн пек хитре те, чуна та, куҫа та савӑнтаракан илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт ӳссе ларчӗ. Сире, Михаил Васильевич, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ҫакӑн пек яланах халӑхшӑн эсир тӑрӑшатӑр питӗ курӑнать. Ҫынсем те ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Анна Александрова та инкек хыҫҫӑн вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртра кун кунланӑ. Ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ вӑл. Ҫакӑн пек дом туса панӑшӑн эпир питӗ мӗн савӑнтӑмӑр. Даже эпир шутламан ҫакӑн пек дом илетпӗр тесе. Ну, конечно, мечтать тӑваттӑмӑр, но Правительство питӗ лайӑх пулӑшрӗ пире. Пӑрахмарӗ, айккинче хӑвармарӗ. Михаил Игнатьев Ҫӗрпӳри Южный пӗрре тата Южный иккӗ микрорайонсене хута янӑ ҫӗрте те пулса курчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов Южный пӗрре микрорайонта ҫитес вӑхӑтра пилӗк хутлӑ 11 ҫурт тата 149 уйрӑм пӳрт ҫӗкленес пирки пӗлтерчӗ. Унтах икҫӗр хӗрӗхшер вырӑнлӑ икӗ ача сачӗ пулмалла. Ҫавӑн пекех микрорайонта нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 75 ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрнӑ. Южный иккӗ район лаптӑкӗ 20 гектар йышӑнать. 2018-мӗш ҫулччен кунта нумай хутлӑ вунӑ ҫурт тата вунултӑ уйрӑм пӳрт туса пӗтермелле. Строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьева Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче те хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Чи малтан ятарлӑ куравпа паллаштарчӗҫ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ кабинечӗсемпе паллашрӗ, ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗ. Студентсене ял хуҫалӑх ӗҫченӗн тата ҫӗвӗҫ профессине суйланӑшӑн тав турӗ, патшалӑх енчен пулӑшма шантарчӗ. Олесь Русаков, Евгений Анисимов, Республика. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем июлӗн пӗрремӗшӗнче ӳснӗ, анчах 12 процентран ытла мар теҫҫӗ чиновниксем. Ҫынсем вара ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан хӑш-пӗр компани ытлашши тӳлеттернине палӑртаҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем татах ӳсмелле-и? Хаксене саккуна пӑсса ӳстернӗ пулсан тӗрӗсмарлӑхпа мӗнле кӗрешмелле? Кун пирки Алексей Иванов сюжетӗнче. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗ кунран-кун ҫивӗчленсе пырать. Ҫапла ҫирӗплетме пулать унти лару-тӑрӑва тишкерсен. Хаксем ӳссех пыраҫҫӗ, ҫынсен шалӑвӗ вара пӗр шайра тӑрать. Кӑҫалхи январьтен август уйӑхӗччен Чӑваш Енри ҫурт-йӗрпе патшалӑх инспекцине 1600 ҫын ҫӑхав ҫырнӑ. 561 тӗслӗхре коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗ кирлӗ пек тивӗҫтермен. 19 компание административлӑ майпа йӗркене пӑснӑшӑн явап тыттарнӑ. Прокурорсем коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Час-часах халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Статистика тӑрӑх, ҫынсем ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Анчах чылай чухне саккуна пӗлменни йывӑрлӑх кӳрет. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн тарифсем иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗнчен 12 процентран ытла ӳсмелле мар. Анчах тӳлев хучӗсем тӑрӑх вӗри шыв хакӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫавна май ҫынсен унчченхинчен 41% ытларах тӳлеме тивет. Ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компани пуҫлӑхӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, саккуна улшӑнусем кӗртнипе хаксене ӳстерме тивнӗ. Унсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ ҫуртшӑн тӑкакланӑ шыв нормативне пӑрахӑҫланӑ. Ҫавна май хаксем 12% ӳснӗ. Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Иван Никитин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынсем коммуналлӑ пулӑшу хакӗ мӗн чухлӗ ӳснине хӑйсем шутласа кӑларма пултараҫҫӗ. Ӑна иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗпе танлаштармалла ҫеҫ. Аса илтеретпӗр, ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсем коммуналлӑ пулӑшушӑн ҫемье бюджетӗнчен 22% ытла тӑкаклаҫҫӗ пулсан, вӗсем патшалӑхран субсиди илме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе ҫак мелпе 19 500 ҫын усӑ курнӑ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Темӑна малалла тӑсатпӑр. Шупашкар хулин коммуналлӑ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарма 650 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенке виҫӗ проекта пурнӑҫлама яраҫҫӗ. Ҫӗнӗ канализаци коллекторне тума, шыв тасатакан заовражные хатӗрсене реконструкцилеме тата ӑшӑ энергине шута илекен приборсем лартма. Асӑннӑ виҫӗ проект та Раҫҫей экономика министерствинче 2008-мӗш ҫултах конкурс витӗр тухнӑ пулнӑ. Анчах та экономика кризисне пула Мускав пӗр вӑхӑт укҫа куҫарма пӑрахнӑччӗ. Халӗ вара пӑр тапранчӗ пулас. Пӗрремӗш транш Шупашкара кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫитнӗччӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртесси пирки калас пулсан вара паян хулари нумай хваттерлӗ ҫуртсенче шыва шута илекен, ӑшӑ парассине шайлаштарса йӗркелекен автоматизациленӗ тытӑма вырнаҫтармашкӑн пуҫлаҫҫӗ. Механика пулӑшнипе ӗҫлекен приборсене импульспа ӗҫлекеннисемпе улӑштараҫҫӗ. Вӗсене вара пӗрлехи диспетчер тытӑмӗпе пӗрлештереҫҫӗ. Ҫуртсен списокне часах палӑртаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Театрӗ черетлӗ сезона уҫма хатӗрленет. Театр ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ пулин те, пӗчӗк куракансене чун апачӗсӗр хӑварман. Артистсем тӗрлӗ регионта иртекен фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Пукане театрӗ юсава пула вӑхӑтлӑха сценӑсӑр юлнӑ пулин те кашни сезонтах ҫӗнӗрен ҫӗнӗ спектакльсем кӑлараҫҫӗ. Тӗрлӗ фестивальсенче хутшӑнса чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак уйӑхра ҫеҫ вӗсем тӑватӑ фестивале хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Мускаври Мытищинчи чей ӗҫекенсен фестивалӗнчен таврӑннӑ. Кунта артистсем черчен чӗре водевиль лартса халӑха савӑнтарнӑ. Ку спектакле пӗрремӗш хут республика тулашне илсе тухнӑ. Ҫитӗннисем валли лартнӑ спектакль унччен илсе кайманччӗ-ха. Халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ, залӗ те лӑк тулли. Хальхи вӑхӑтра пукане театрӗн пӗр ушкӑнӗ Хусанти «Шамбофест» фестивальте ӗҫлет. Шампа ӗнтӗ вӑл хӑйсен тутарсен тӗп сӑнарӗ. Вӑл вӗсен патӗнче пӗрремӗш хут иртет. Вӗсем патӗнче те пурӗ 17 ушкӑн. 17 ушкӑнран саккӑрӑшӗ вӗсен чикӗ леш енчисем. Октябрӗн 11-мӗшӗнче вара пукане театрӗ хӑй ытти тӑрӑхри ӗҫтешсене пухать. Пурте пӗр пек мар тӗнче фестивалӗ уҫӑлать. Кунта 14 театр труппи хутшӑнӗ. Вӗсенчен пилӗкӗшӗ ют ҫӗршывран. Фестивале Валентина Эльпи ҫырнӑ «Эп халь телейлӗ» спектакль премьерипе пуҫлӗҫ. Унпах ҫӗнӗ сезон уҫӑлӗ. Вӑл спектакльте пирӗн театрти пӗтӗм артистсем выляҫҫӗ. Пирӗн вӗт хамӑрӑн халь кунта юсав ӗҫӗсем пынӑ пирки вӑл спектакле эпир Хусанкай культура ҫуртӗнче кӑтартатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулччен пукане театрӗн ҫуртне юсаса пӗтермелле. Унччен артистсем пӗчӗк куракансем валли ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Чӑваш Енӗн чи сумлӑ предприятийӗсенчен пӗри ЗЭИМ 55 ҫул тултарчӗ. Ҫур ӗмӗр каялла Шупашкарти электроисполнительнӑй механизмсен завочӗ пӗрремӗш продукци, пилӗк виҫев приборӗ кӑларнӑ. Ҫакӑнтан завод историйӗ пуҫланнӑ та. Предприяти ҫуралнӑ кунне эрне тӑршшӗпех питӗ анлӑн паллӑ турӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ӑс-тӑнпа ӗҫ пӗрлӗхӗ. Ҫапларах хакламашкӑн пулать-тӗр завод музейӗнчи унӑн менелникӗ тӗлне уҫӑлнӑ экспозицие. Йӑлана кӗнӗ хӗрлӗ хӑява АБС электро президенчӗ Ненад Попович, компани вице-президенчӗ Ирина Харисова тата АБС ЗИМ автоматизаци генеральнӑй директорӗ Юрий Сушко касрӗҫ. Экспозицие пӗтӗм завод пуҫтарнӑ, теҫҫӗ музей экскурсовочӗсем. Кивӗ фотографисем паян ӳкернисемпе ҫумма-ҫумӑн вырнаҫнӑ. Ҫавӑнтах инноваци ҫӗнӗлӗхӗсем тата пирвайхи механизмсен моделӗсем. Хӑш-пӗринпе паян та усӑ кураҫҫӗ-ха. Кубоксемпе медальсен йышӗ вара завод ӗҫченӗсен спортри, ӗҫри ӳсӗмӗсене аванах ҫирӗплетеҫҫӗ. Компани ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен калаҫу савӑнӑҫлӑ пухура малалла тӑсӑлчӗ. 2013 ҫул ЗИИМшӗн чӑннипех ӳсӗмлӗ пулчӗ тесе палӑртрӗҫ унта. АБС электро президенчӗ Ненад Попович каласа панӑ тӑрӑх, завод Раҫҫей машиностроенийӗн малта пыракан предприятисен йышне кӗнӗ. Иртнӗ ҫула историре пулман тупӑшпа 850 миллион тенкӗпе вӗҫленӗ. Юбилее эпир питӗ ҫирӗп утса ҫитрӗмӗр. Пӗр тикӗссӗн аталанса пыратпӑр, каласа парать АБС ЗИИМ автоматизаци генеральнӑй директорӗ Юрий Сушко. Кӑҫал эпир миллиардниксен клубӗн йышне кӗресси пирки иккӗленместӗп. Миллиард тенкӗлӗх продукци тиесе ӑсататпӑрах тесе шутлатӑп. 2009 ҫултан пирӗн завод темӗн чуль ҫӗнӗ продукци кӑларчӗ. Ун пекки 90-мӗш, 2000-мӗш ҫулсене пӗтӗмпех шутласан та пулман. Кризис вӑхӑтӗнче те эпир пӗр чарӑнмасӑр ӗҫленӗ, рынокри ҫӗнӗлӗхсемпе юхӑмсене сӑнаса пынӑ. Ҫавӑнпа та халӗ эпир кирек мӗнле импорта та хамӑрӑн продукципе ҫӗнтермешкӗн пултаратпӑр. Асӑнмалӑх парнесемпе тата дипломсемпе ҫав кун пӗтӗм вӑй-халне завода панӑ ҫынсене ӑш пиллӗн чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче ӗҫ династийӗсем те, ветерансем те, малта пыракан бригадӑсем те пур. Ачӑрсемпе мӑнукӑрсен ӗҫӗрпе мӑнаҫланса сирӗн хыҫҫӑн кунтах ӗҫлеме килмелле пултӑрччӗ, терӗ ырӑ сунса АБС электро вице-президенчӗ Ирина Харисова. Людмила Чехутова предприятие чунпа парӑннӑ ӗҫченсенчен пӗри. Кунта унӑн ывӑлӗ те, кинӗ те вӑй хунӑ. Заводри пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ вӗсен 68 ҫул. Ҫитес ҫул Людмила Алексеевнӑн та хӑйӗн юбилей. Ҫулталӑкран сентябрьте эпӗ кунта ӗҫлеме пуҫлани 50 ҫул ҫитет. Лампӑсенчен пуҫланӑ халӗ ав кунта микропроцессор техники. Харитоновсен династин елчи Александр заводри ӗҫ карьерине токарь ученикӗнчен пуҫланӑ. Халӗ вӑл тӗп инженер. Харитоновсен ӗҫ стажӗ 87 ҫул. Мана кунта атте шкул хыҫҫӑн ҫавӑтса килчӗ, тет заводӑн паянхи тӗп инженерӗ. Ҫарта пулнӑ, ӗҫленӗ чухнех вӗреннӗ. Анне те кунтах вӑй хунӑ. Ӗҫчен халӑх йӗркеллӗ канма та пӗлет. Шӑматкун завод коллективӗ плакатсем йӑтса савӑнӑҫлӑ пысӑк кӑмӑлпа Шупашкарти Олимпийский стадиона пуҫтарӑнчӗ. Шӑпах кунта йӑлана кӗнӗ пиллӗкмӗш спартакиада иртрӗ. Коллектива чӑмӑртакан ҫавӑн йышши спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттересси кунта ырӑ йӑлана кӗни пурне те хӑпартлантарать. Унта холдинга кӗрекен предприяти спортсменӗсем кӑна мар, вӗсен партнерсем те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. АБС электрона хавхалантарма ВТБ 24, АББ тата Бреслер тӗпчев центрӗн командисем килсе ҫитнӗ. Спартакиадӑна АБС электро президенчӗ Ненад Попович хӑй уҫрӗ. Спартакиада программи вара питӗ пуян пулчӗ. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен наянланса лармалла кӑна мар. Волейбол, футбол, армрестлинг, канат туртасси, ҫӑмӑл атлетика, тархасшӑн. 400 метр чупасси уйрӑмах чунсене хускатрӗ. Ҫӑмӑлах пулмарӗ ҫак дистанцие парӑнтарма, анчах ҫӗнтерес тесе спортсменсем тем тума та хатӗрччӗ. Бреслер центр инженерӗ Андрей Митрофанов кунта икӗ ҫул ӗҫлет. Ҫакнашкал ӑмӑртусенчен юлмастӑп, тет вӑл кӑмӑллӑн. АБСӑн пӗтӗм ӗҫченне уявпа ӑшшӑн саламлатӑп. Аслисенчен шӑпӑрлансем те юлмарӗҫ. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ вӗсен, пӗчӗккисем кӑмӑлӗсем туличчен скакалкӑпа сикрӗҫ, хапхана тапа-тапа гол кӗтрӗҫ, тӗллектерессипе ӑмӑртрӗҫ. Выляса яракансем вара кунта пачах та пулмарӗҫ. Кашниех тивӗҫлӗ парнеллӗ пулчӗҫ. Аслисем вара ҫӗнтерессишӗн хӗрсех кӗрешрӗҫ. Чемпион ятне чи вӑйлисем, чи хастаррисем тивӗҫрӗҫ. Пиллӗкмӗш спартакиадӑн абсолютлӑ ҫӗнтерӳҫисем юбиляр заводӑн ЗИИМ спортсменӗсем пулса тӑчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта АБС «Русь» команда, финиша виҫҫӗмӗш ВНР ӗҫченӗсем ҫитрӗҫ. Игорь Поручиков, Галина Титарчук, Андрей Шоколев. Республика.